Any Misingland kané tatné Mising réngam lopé médírpénam lutatko. Majuli jila aradokké Luit Majuli do longé loum lopi kopé pédongé otíla dagla Pumi assé tésangkang émna ngolu kinnadung. Singké dítak sokké tésa podanné sé Pumi asi sé Luit Kabolu dokké bojerungko Mising réngam lokké aibit arígém lumbutto émnagom ngolu kinnadung. Singké dítak sokké guni arígégom Luit Majuli do aiyopé aidungai émna kinnadungai, émpigela guni aríg kírídém gom sé tésa podanné Pumi asi sé adangko lumpakto émna ngolu kinnadung. Luit Kabolu Majuli sokké turaduné Mising réngamé aíké aríglok amé mosisukolo Pumi asi adangé do síbusugela arígém gatsidung émna ngolu kinnadung. Okom lokké aum appi lokké jolobidyut prokolpo lokké biyiné sé asi sé Subansiri ané dokké bidala Luit Kabolu Majuli so bojerungko aríg ísíngém lumbutto. Sano tokké patiri sukbopé motauriyé kamala Subansiri ané dokké bidané asidé Luit Majuli so, Luit Kabolu so, sémpé Pumi asidé Mising réngam lokké arígém puyut bomdung, biyut bomdung émna ngolu kinnadung. Sé réngam kírí sé, sokké duné, tura duné Mising réngam kírí sé, lomdanna, sano tokké pati sukbopé motauri ako nirman bite kamna Okom sorkar dokké CM Dr. Himanta Biswa Sarma bím, odok Majuli dokké bidhayok Bhuban Gam bím kumpa líkdung. Sé lutad sém ngolum kinmoto, Luit Kabolu Majuli dokké ngoluk lutad tíkumné ajoné. Sémpiné ngoluk Mising réngam lokké lutad kapa tíla dunam légangé, nolu ngoluk channel sém follow toka, subscribe toka, odok katíla dutoka ngolu léngkantiyé sémpiné Mising réngam lokké ngasod lutadém. Any Misingland sé ngoluk lutad channel sé Mising réngam lokké ngasodém lusar sunané lutad channel ko. Ngasolla duné ngolukké Mising réngam lokké ngasodém, Mising réngam lokké turot gílodém léngkan sunam légangé sémpiné ngolukké media channel ko ngoluk Mising réngam lo lagida. Any Misingland lutad ngoluk agom dé ngoluk kangkiné.